mirobere ito yosemya na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu beandrete chinga kichons asenge incho yao eyariganie asobo tengali butari no mubwekano. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Umuruburi kubwatia na bukurigirirwa na kiro muntu. Ni sano na isatu sano isatu mutienyo yiga o gatano arimo mwaka 2025 nomo essentially abene ko kwarigania mambe yabonega somo rwetro rubiri kacha dokiteka 12 na ibere igore chinsenya cyabona mambe tkarero nilitikolire ringincho sana ane somo rwetro rubini nabayigo seketesendi kyo kyabene gen Soko TV nabayigo asensenge ya Kenya kyana mange rero korekana ayo chikoringori bwana kurigire wesenchera ere yoboime tugochaka asenchera ayabene mambe ayabonega mega yemenyoncho tariyo ndiko tatega anere Joshua Nyuma bakunyane heye mase mona Calvin Mugoyi nabayigo Oloix Nyambura abonse bakoninga chiu cyama na Mariogi wikere sencha bene etane nkuru kwa Daniel Omwaga karibu tukwane tugambe tusange wikomwerie mambi yabonega kurosekete kya bene gie Soko TV rero tuchikueria mangana bere ega kubwatanya tuchikukwana tinsa mwe chigosori rawe gonto chikukwana sense mwe siasa amange ayongete okoreka tuchakara sense mwe chigosori mwanche mweria na manga akoreka anene onsi wose anene onsi pikito chikukwandra nigo tukujora ngali tukulia igoro maragoba nigo mugano olige tunaende ningonyo olige to mugano tarionde gotatiga Peter Maestro Ogechi oyoromo coach wa club kya Basubati kya Shabana Stars mugano kali kwa kuresega sero gya Fra Stadium ine ya Nakuru essentially abene buna omubuyibwe elige na NSL insengima ya Kenya nyoranga umubuyibwe NSL gose National Super League Basubati kurwa zone A nigarenge Mathare United na kurwa zone B nigarenge Shabana Stars zone B yego chakara Rift Valley yaturumbuka yaika mpaka semo ya Busia na Western na bayigo zone A mwe chakara kurogeka chinsemo cyari muru yatira yagenda mpaka chinsemo cye county ya Mombasa Kwale na Lamu korenda igabona bwose bakubwatanya igo mubuyi oyo marenge Mathare United kurwa zone A na nigo Shabana Stars arengo mubuyi kurwa zone B bose bakomana na igoro gotiemana na gosari bunyansi asegesa kya Fra Stadium ase omweri bweri tuko yakosori tamaka yigo nyose ni gorende yonsi na kurugabwe Shabana Stars insebo boyibwaye umunyangongo Peter Maestro Ogechi bakanyaka bako bwa timu ya Mathare United gwetere essentially penalty chigori isano nemo asisano ese yarenge yani negative penalty charenge ni bari sana yakosori yarenge eno obubuyo bonene egosori yake ntrabanta bange una McDonald Mariga uyoro mokonyi bo muraywe kombegia FKF gienkoyo aiga imense ya Kenya bogekana abaraya bange tokumo kwandra Elzafan Kerama uyoro mu SG be club ya Shabana Stars na be club ya Shabana FC imense ya Kenya gaiga ababuye abaraya bange bogekana garia kwena mwari bari tuko Abasubati ba Shabana Stars bakayaba gosoka no bobuyi mega yokrau una igose mega yokromo captain Koleki taro cha Christian Machuka 10 toka rebel keeper Koleki toka rabange garia abawikana na kunyaranga igoba na kiringa bari konyonsi bugori enda yonsi na bayigo bakanyarubo wiweterese je penalty mega yako club ya igoba ne century abene Shabana Stars na obare SLG ya Kenya Premier League season yegocha na bayigo Mathare United na barabu na baba takogwa kubu nigo na baba na chile tikiti ya bene yogo chia kogosoria esegiri na bya Basubati mense ya Kenya igobone so nyegocha tochikora Marieta Shabana Stars tochikora Mathare United Women FC tochikora Rieta abuna Zita Sparks tochikora Rieta abuna Kenya Police Bure tabaraba nyangongo berigi ya Basubati tochikora Marieta abuna tochikora Marieta abuna club keria akia Ulinzi Stars gatia Marieta mange eseli wente tochikoba sekagero tochikoba enkongu kianda ye komi ebosio obwo omwako go chakotatiga yu onse kianda ikomi club gosiye timu yense ya Kenya gosiye timu yense ya Kenya Shabana yose timu yense ya Kenya Harambee Stars ili tukuregoro ime ya Petro ime yense ya South Africa umuchiyo yomane Petrea nigo babe tukaba bawikore timu ya Rishoto chigolinye asirige nesegero chigo chenyo timu na mugosori giata Mohamed Bajar wa club ya Simba ime ya Tanzania nyo chigolibere edeka ya kiandane edeka ya 50 na imona kurugabu mugosori yondo munyi kabisa Lawrence Okoth akanyonsi goli edeka 50 na 3 na bege edeka ya 50
itatu na isano ibere nitete kesto choka lole tokoti kanyonsi chigori ibere na gakonye club ese timu yense ya Kenya Harambee Stars kubwoye konyaro bwibwa bene ase eminane bya tarit koregoro ime ya riso ime igoseka kwa statine timu ya Rushoto igaria ime yomochi umonene gosime yense ya South Africa essentially abene bono ni kwa okwerigane kwabo musyo bwibimina bya AFCON niko kwarekanete kobo kujekia na kuminyoranga bibimina bya AFCON niko tigo korekana omwako gocha ime yense ya Kenya mwancho morelia ase chiti mugosa chinse sato tigoje kwarigania eminane byo igerense ya Buganda ina boigonse ya Tanzania nabo ntomase kweba ense ya Buganda Tanzania mona Kenya bigo kwarikania eminane byo bya AFCON byo mwako gocha anane chinse chigo chigokorese eminane byo nigo tobugate osenigo tobugate chinsemo chigo chikwarikania biti tobatega timu ya ya Talanta ikirata kwagacho egeti yake ne kabisa nabo igo tobatega ti Kenya Stadium yani nabo igeti kene buna Kasarani ebigo chikwarikania eminane byo AFCON byo mwako gocha ekero tugo chikoranga chikosori chigo chikorakane senchiri abene sentune tangani kabisa ime esegose sentune tangani kabisa igo chigo korekana iga ime yorgongorwa East Africa kwandra Uganda Tanzania amo ona Kenya korende mangengo chago korekana na basubati baito ime yense igo basubati baito no bari ime yense ya Zambia esibache kokosori ya nechi timu tokara bago chimakaliri tukulia eta ne club keria ya Zambia na kuruga buchi polopolo gose Copa Queens na kuruga buchi kosori timu ya Burkina Faso na yo chikosori timu yense ya Zimbabwe inse obare umusubati nere umanyeka ine buna Beldin Odemba yoromo kocha we club kiria kia Harambee Stars ya basubati naneke bakorega nabarabo esemina bya AFCON byo mutinyo gatana gatatu gose mutinyo 8 iwe chikokorekana higaria imeyense ya Morocco setobekire ne pool yankon kabisa gati yabo chinso chiri cha Morocco na to chiko chake egosori ntangani kabisa yo kwigore imina bya AFCON byo basubati iwe chikobe timu yense ya Kenya amone timu ya Morocco na kurugabu chikosori ne timu ye chinso chinde ebune area ya Cameroon iko Kenya nige ebekire as group yo makweria osiyobwe chikosori echo cha AFCON motimu akoyega mutinyo gatana gatatu mekaje gutambuka ibukuru mutinyo gatana limo wiko mutinyo gatana gatesenyencho yebitambukero ebyenko yogo se kafu meyargongoro lya Arwense ya Africa na senchira bene nigo togo chiko kwana nera Eugene Okeyo yoromanyo mwana ye chigosori nabo igo oromo gosori ya club kerege FC Premier igosori league na ya H County gega memo Nairobi nabo igo no moringo ro mwana chigosori to chiko kwana mange to chiko kwana imino biri bya World Cup nyoranga emino bya World Cup ngo chakabire chitariki 11 cho omotienyo yega ikega tore senchirere ya bene nigo togo chikora chitimu chigo chikosori onye ndiyo tamenti mwancho mwelia muchinigo watebya chitimu chiri chigroup chire nabo igo chindo korokia ntimu ki yawo gutioterelia esenchira bene nabo guturikira yuko goche sekitibi yeto ya Ensoko TV emambia aya abone iganya gotebya ine aye nsekieria ogutioterelia osio obweminano bya World Cup ubyo mwako yiga igo chikokorekana imeti sisa tunabiro byo yokorekana ime ya USA bikorekana ime ya Mexico na bikorekana ime ya Seria ya Canada ine ntimu ki ogotioterelia eseminano bya World Cup ubyo mwako yiga ekero Argentina bakora uno mo captain Lionel Messi mogosoria we club ya Inter Miami igari emeyense ya USA mogosoria kare we club keria ya Barcelona sadigetyo muganoye uno mogosoria giata na yebono kora Argentina obara abanyangongo gose bare defending champions bega kombe kyo kia World Cup ne aye ndikara ngoli uko essentially abene imambe yabone gaketo kumenya Eugene Okeyo to kwanera mange semangani ne biga bya AFCON nabo igimeno biri bya World Cup ne aye insecure ko tioterelia osiyobwe chigosori echa World Cup chiko chaka chitariki 11 cyo mutinyo yiga weka chitariki 17 nebere cyo mutinyo gocha esigo korekana ema ya USA Canada amonenseria aya Mexico Morocco Egypt Tunisia gose ne timu yense ya Ghana Ivory Coast nero by the Ivory Coast mwancho moyeya nere bwate abagosori bwate myakamba kekegima asachi timu chance bichi yerira abagosori babo asenseria ya World Cup gato abagosori abanga wanne amarieta maneka gotigwa isiko asenseria ya England to kwana abagosori abuna ababo Phil Foden we enseria gose club ya Man City bonsi mbarangiri hari magwaya kuri Manchester United mbarangiri korende torocha abagosori bo myakemeka sana buna kwansha oyo orengo mosoro kare club ya Liverpool we myaka 15 na kianda orochi mbarangere nere vare SS tabakiri chego chikorangeribwa nego Mark Bweye kuro Crystal Palace yo kare korinda ga club ya Man City no re etia bali ba chikoterese defense ya club ya England we kwene kyanga ntowe chikuba chikonyara machibwa mbayane nega yo kwende roro yo gwe bikombe ya World Cup we semyake menge ndiko chikukwana mange hanene emambia yabone kana kurugabu nto chikotambuka ya masa ya moto soe asense moyende ya kabere ezo chikukwana igoro ya mangana amorengete osamorengete omoko uyorenga mokonyi bwo mwara ibwense ko mokwandra Geoffrey rigadi
Gachagua nese kinakia ritukulia rero niyo kigo cia kobaki gukwalerwa esenchira bere niyo kigo ikomwerio ritukulia kurese gambere kenene igaiga imeyo mocho Nairobi na kurugabu oigaye gosena kurugabu tochikorera ninki gose gambere kigo chikutenena na kurwe nkwana yabo igore kineke Gachagua kwende ndara chikosko chensa nseme yu naro nimbwato mmanyi wa mangana yege siasa nkomukwandra Cornelius Ombaki oyoro mwalimu nabega naboigo oro mmanyi bwa mangana yege siasa na rengo cyarwa so amega iga baadaye tochikukwana mangana harengete Geoffrey Rigathi Gachagua no kurusi kwa yo bisi ninchiko kwera eye masaya mokirike irete okurusi kwa Geoffrey Rigathi Gachagua bisi na nekera so gatego na gotebanga ere iga gochikwanchana na kiliki gambiro kigo chikitwere kurende ngotambuki kwera niko tiesemo ye chiko sori naende nigo etobwate chipul chire e egoika L pool A to L asemi na bibia World Cup bien sengima pool A nigo se ase draw ya group A igo tubwatense ya Mexico abare habarigani be mina nebyo na ese ya South Africa ntubwatense ya South Korea nabo igo ntubwatense ya Czech Republic nabo bago chikoseka group A ine kuroga igani ngoro chego chikotaira kera kire group igo togo chikoya chitimu ibere echi chigo chikwenda sensemeria ya round of 32 group B tubwatense ya Canada ntubwate ense area ya Bosnia Herzegovina ntubwate ense ya Qatar kuruense semeria ya rwangororia ruwa barabu nabo ntubwate ense ya Swaziland abuna bari group B group C igayikano amakweriare ntubwate ense ya Brazil nse yo mokocha Orengo mokocha karibu club Real Madrid ntubwate ense ya Morocco gekora unero mo captain Hakim Ziyech mugosori ya tabwe club ya PSG nabo igo onyaga mo kikiri kombe kiria kya UEFA Champions League ekyokiera matuka abwango igantu bwatense ya Haiti nabo igo ntubwatense ya Scotland gekoragwa no mo captain obo utalionde gotatiga Robertson oyinere Orengo mogosori Liverpool nabo igo akabakagosoka Chelsea ni yaera aya group tubwate group D ntubwatense ya United States of America barabara na barabugo bekimira kyoto bwatenze ya Paraguay ntubwatense ya Australia nabo igo ntubwatense ya Turkey nyoranga USA igo chikorawa na Christian Pulisic oyorenga mogosori okarebwe club kiria agia Chelsea group E ntubwate German Machines Germany ntubwate Curacao mwachimuliria by the interago tebya nga Curacao one timu eria ese Highlandian kesana as the Caribbean West agaria angena sana anese ya Jamaica angegatigati yenyancha nabo igo Curacao nagansaga kesana Nairobi by the nene sana kubwense ya Curacao garoka nyora nyinsa mune chigachi kuna chete kiti World Cup na Kenya tena chete kiti igoko nyora nga gwatora maswali amangi sana okwebolya nkiendera tesenko yo yense ya Kenya aina na tigero mwanchi mwelia nyara kwa gwekwebolya onya Curacao Highland enke sana kubwo mucho Nairobi buoka yekora chete kiti club goseko chichibino na bya World Cup ne Kenya ngai twago serete Ivory Coast na ese grupu eyo nabo igonto wate timu yensa Ecuador Ivory Coast na gotebya na reyera gosori wate myaka mekasane semina ya World Cup na Ecuador yekora na Moise Caicedo gosori club ya Chelsea nere gochiara kwene kinga ngonyora bale obo ikolende gaiga Germany Ivory Coast gosori Ecuador wata gosori giata Ivory Coast wata gosori abaya nabo igo Germany batete kuyorokia ngumchiko kombe kia ese umwe mwako yiga ntobwate group F yekora une club igose ige group F ntobwatense Netherlands kula uno mo captain we club ya Liverpool Virgil van Dijk watagosori banda bange buna Cody Gakpo watagosori na Simons oye club ya Tottenham gatia bagosori bande batia bagosori bande una Wijnaldum na aboigo abalibale ese club ya Netherlands korende ni kwa Maison Celtic club ya kiko sema chiko jaba kwene kiwo buye senchera ya bene lakini bwate group entindi sana Japan no ere yekora na Wataru Endo oyore mo captain aboigo ose oyore mo captain wense ya Japan na aboigo ore omogosori club ya Liverpool ntobwate Sweden igali na yaro no ekare senchera ya bena baigo ense ya Africa tubata Tunisia as a group E igo group yani as a group F igo Netherlands Japan Sweden amwanense ya Africa ya Tunisia Tunisia bachiko yara kwegongoria na kwerusia iga na kwenda go check round of 32 esimina nebiga via Netherlands asenchera ayabene nikoto wate igorokwate group G ire Belgium Egypt Iran amwanense ya New Zealand Belgium ne watabagoseri yata abuna ababo Romelu Lukaku Egypt ekora no captain obo Mohamed Salah oyo tawakure club Liverpool Iran hamona New Zealand no chile gabu group H ndi watenze ya Spain Cape Verde Saudi Arabia amonense ya Uruguay kikora no captain obo Luis Suarez group F ne bwate gari France Senegal group yere group F group J I mean ige bwate France Senegal Iraq
amone serie ya Norway igaikano amakwiri yare mocho ya France iwatako serie giata Ensengma Ousmane Dembele tokumara Ivan Konate tokumwa kwa na Watu Chameni abagosori bande giata abali barega bukonde Senegal abanyangongo be kombe kia AFCON ababara kwa Korea kombe kina kene bwense ya Morocco kolende ikora na Sadio Mane na abagosori bande Buna Sadio Karibari yono mo captain wete ya Senegal Iraq amuna Norway ni batagosori giata ko kwa Martin Odegaard oyore mu bosori we club kiria giasana na bego mo captain we club giasana bego mo captain we Norway na bego Thomas Komweba Brot Erling Haaland yono mo bosori giata we club kia Manchester City tawata Argentina abanyangongo be kombe kyo igobare group J amona Algeria Austria amona Serie ya Jordan na ba igonto bate group K aiga ntobate Portugal yekora na Cristiano Ronaldo ntobate DRC Congo aba so sekibina kise ntune ntanga kabisa nsemi ya Cameroon nge3 na ba igonto bate Uzbekistan amona Colombia na ba igo group L aiga ntobate nse ya England yekora onero mokocha Thomas Tuchel ntobate Croatia ntobate Ghana amona timu yense ya Panama esenchera ere ya bene kolende igotogo chia gukora togote banga wikatose tunde ya kabere sasa manege siasa tochikurira niki kiriki agarate omurai ibwe nsoyo kabere omurai ibwe nse ya Kenya akarusi bwa BC esenchera ere ya bene nigo onkomo kwanira gose nigo onkomo kwanira oyore rigadi gashagwa ninchiko tebi ibito biri byagarate akarusi bwa BC esenchera ere ya bene kwene togochiko so esenchera ya bene tochiko kwana na turiye ya mangane chisiko sori na kuruga butotamba kese tunde ya kabere tochiko so asa mangana yege siasa togochikuria aba gostochikuria chiko gose chiloya chiria chirigerere TV chikocha chirie chibente koba ngogo tebye senchira ya bena nigo toje koligereria abo wakili bali barese gambere kenne maisonsi abaligereti editwa lero barabya bagose abo bonse ngo chinwa kweresera ya masa ya moigo to masegoska ninchiko korokya na gotebi imba gose malo ya kiaba chiloya gosaba wakili bali barese gambere kenne abo baguchi gotenne kine cyagasha gwa kare ko mwerio ritko oria lero kuna botambe na gotebi nchiko kwa Daniel Omwaga abagani bana ritwa lero Eugene Keyo na baigo Colonel Ombaki abo chikosana barbuto kwane tugayane na amange tukwane metrobini keto kumurekera mangana yechikosori abega mangana yege siasa ariagendere temense ya Kenya tomasegoska bona tokwana na litogo chikoso senchera ya bene imetrobini na tokwanira mange imambia ya bonega Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Mrena nabali bechinguru erikwe manyabona wataka kuchitanya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Amorire nigage ndrete gotose mwana boire bukia. Tali Yesu sera, eke gonko, esukari, lisabeso. Ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuru wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo chenu asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Obulimira bwesiro yobunda bwense kulende talinchira ndio sira krobulimi obiyoke enyoreri bagali ya bene kwa egwa megelyo chisemi nobo semya egyo obulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ngombe bune yengiya gaja konyana eyisimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyana nganya we kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway
Machin. Kile siku ya Jumanne chinsa ni bere chamara goba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol Machin Asomoro bere oberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Mwanchu murigaria Yensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati asebisako akene rure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago Yensoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ali aya agendrete ase sector yechisemi. Mugusi omwancho murigereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusita chiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi ya nyareko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletera emegano ende yonsi ili okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eyene Yensoko TV eli etaliane ni Innocent Onyango. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumepimia charging system ya gari na pia tumepimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupigie simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Mrena nabali b'ekingulu erikwe manyabo na wataka kuchitana nyechiense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo.
Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Amaruye nigagendrete gotose mwana boire bukia. Tali Yesu sera, eke gonko, esukari, lisabeso. Ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobyo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabandegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime Yensoko TV oburuso bumuguse magega ya televisheni Yensoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchulia bono na bokonyoli baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchulia 0788666662 obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchirende nsira krobulimi obiyoke enyoreri bagalya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya egero y'obulimi bwekerero n'ekikolinga asobolemi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyisimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine kirali tukuri ya Jumaine chinsa nibere cha muragoba wika chinsa isato asomurobere oboremi nobotugi ekero turesemia mange kura sabaremi chini gongoro kwa Pathwell Machine asomurobere boboremi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'umuguse mwancho murigaria Yensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati asebisako ao akenerure nche Clinton ndigi gwetera sekta seni kiago Yensoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere ko chiakonekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko liya komanya na ali aya agendrete ase sector yechisemi mugusi omwancho murigeri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigeri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletera emegano ende yonsi iliyo korekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Yensoko TV elietaliane ni Innocent Onyango eye Yensoko TV oboroso bw'umugusi.
Karibu na endo mwancho mugeria mambia bona iga chideke 45 chiabutokire chinsani nye chiabona mambia moroberi ne trobini igeteseni ne Soko TV na nche kuro kwa Daniel omwage senche yabene tugutambuka na toso ensemo yende ntangani kabisa tocho kwa mangana ichigo sorie mambia bona iga toringorie na tomureke ne lisone na ndara yetrobini yake amaisa samangana ichigo sori na kurugabu tuchigutambuka toso asensemo yege siasa kereki na kia ya Joferi Gashagwa kiretu ikomwero litukira kurusi gambereke ne ekiamilimani aige muchire robi tuchigukwanira mangi Colonel Asomba kichinsa cha ichiyo kunde sibonega aya masemo nigotenere Eugene Okeyo mugosiri giata naboigo ore omanyiwa mangani chigosori aiga himensi ya Kenya ne school club kiria GFC Premier ikikoche sasa County League meweche Nairobi ituko odialero. Karibu sana Eugene. Mbija sana ngakiore mbiande kabisa nabogorie kamera yao namba 2 kwa na maria tao na maybe inkanga yukurukuru asa mereta nkoruku Eugene Okeyo chino mogosori o FC Premier etime waka County League Nairobi West Side nka nkoru Nyamira Township amuya mono kabisa ngaki league ya Bereson yeye anne karore ne club GFC Premier anne karabuwa chezi chigosori Chonspi nkore ngati yose ba chezi chigosori Chonspi first 11 season yeye ga GFC Premier season yeye ya bere buya kabisa tuatemire sana but the challenges tuabwate nechi draw chinyinge na towards the end of the season we lost 2 games that were crucial na ki totatireti gochi regionals but we had a good run in the season. Yes. Mugakona namba irenga une Premier twakorete namba 4 iko mwainganga sana uchikutire go regionals league chitimu irenga chikoba County League chikoba chitim chire side yeto chire 15 teams side ino ya West Region. Yes. Yere ebuya sana. Ene karibu sana hime studio mambia bonega. Chiko soli aho cha kore kalire na nichinde chiko kore kana motu kamotu ntobata afko ni remotu ga ike ga ko cha katore heti kimeno kia World Cup against ngime chiko kore kana ya USA Canada hamo nenseria ya Mexico. Uchitero kwanda mankwento rachaka bia tuchake kurunkaga ga ritko ligoro. Peter Maestro Gechi na ligetio mugano. Mega yo kulikio mugano uno mokocha amutanga ni kurora gongoro agusi na gutire club kinde gionsi. By the kwa club ke bosabati goche sa Kenya Premier League Hogechi na rotiriti club ke ya kurwa zone A yani zone B mega yoko bwa na gotira goche ligue ko ndi ko mu zone A no mu zone B bakomera esegeti gya Fra Stadium chigose chekene ntuna mokonyi umura ibwense gweke ombekera ya FKF kutoko mu kwanra mogoseri karibe club ya Harambee Stars McDonald Mariga mogoseri club na Inter Milan kwa Mrocha Ricard Champions League inga kiora kwa nga na ya moigore ya Peter Maestro Gechi Peter Maestro Gechi una togo cha twamoroka maestro for real is a maestro Ogechi kerare ilitko arenge wako mupira Shabana arenge one of the best players in the league wakati Shabana kuru NSL uno mo captain mpaka KPL agachaka retire agasobo coach naende igorari gete record asengencho wabwet manya kubu unbeaten run 18 games 13 wins one of us were cheering on 19 which is 14 wins yes one of us KPL yabaswati one I'm sure next season the worst they'll get is number 2 Kenya Premier League ntobate chi Stars bana ntobate Kenya Police wawiri mara katoi kubwatana akiroche Shabana chigoso ime echikunyara kwa leto bobe Kenya Police waro kare kwa manyangonga wataba kusiri ya taba kusiri wetana kunyara kusiri wetana batano kuri club kiria ya Kenya Police bakora ngi timu yense ya Harambee Starlets unabonega bari ime yense ya Zambia tubata kusiri unababo Elizabeth Chaka ntobate goalkeeper Nete Kundu no bari ime ya Harambee Starlets ntobate agatiga tigari ntobate Rona Nyarinda Nyabuto ntobate Mirike mtu moranga kiroche Shabana Starlets wechi kunyara go break record yo ya Police Bullets wisoni gocha. I'm very positive. I think in this season we have seen almost what Mokoru Shabana Starlets urange KPL yani national team Mpirita Kinyi naende kare NSL bono wakoswa KPL. I'm sure they'll perform well and they'll get more players in the national team. So I'm very positive about the girls. They play good. I've watched around 4 games. Wanacheza vizuri sana wasichana. I'm very positive.
they'll manage even 5 players in the national team come next season. Eiki yaete yarengete kuri Jumapili tukoma nabo kasori ibasha bana Starlets sekiti kya wendo bachite kutitelia abasacha abasaba muraba Shabana FC karana kwana webato nkabobolia ngakimochi kunyara aba Boris Purex atabeti karansa ayo igere na maiso ngesogo chikokora obe Peter Maestro gecho bero mokocho munyore timu yabasubati chitimu mebinche chimulgireti maybe me KPL mo chitimu chinde ayogo gechi timu ego chire bondika no gendo te abasubati babwatiri go cheligi bado ayobo gecho kutigana abasubati babo nkoenda na barabu bakengori tote kona club ngangi go chire asengencho when you start with them na wana perform vizuri just go with them yes unless you get an offer outside the country by the way timu tinga kiora kwa ndigoro ya Wandran igo ibachite kurwa Div1 bakacha NSL direct na kurwa NSL umetekere timu chigocha NSL nkora vera chiro bisu nyaye mochiso nibere barabu mbara repeat iko batire direct I don't know that it show that into chikora some competitiveness in league that's why na yako tevi nde sure the worst they'll be is number 2 abasubati bari through Pito Gechi they play football bama ito mupira buya sana bama nde sure next season the worst is number 2 wa tutaukubwa rende machobugeria oyo Eugene okay yo mogoseri we Premier awotebanga isuzuni yeyiga iguchigo cyo mwaka wa 2026-2027 se league y'abasubati ya Women National okay se FKF Kenya Premier League y'abasubati Shabana Starlets the worst irakore no kora namba ya kabiri se league y'abasubati league ibone guchikoneka timu chinyinge muri Madera Women tubate Kenya Police Bullets abarawa nyangongo be league yo tubate Ulinzi Starlets tubate chitimbo na Zitex Parks gatie chinde na bonegeri tarinyi Shabana Starlets ya soireme hase ebitabu bya FKF irigena y'abasubati imeyense ya Kenya kero togo chikukwandra mange NRA Eugene Okeyo imambia yabonega kuri getseni kyo kyabene against Soko TV buchitru kwa na World Cup takinde totangane to kwanda AFCON yo mwakoyo yo chikosteri bo mwako bocha ya sikiburo ko mutinyi gatano na kabere nkorenga ya chiri mutinyo gatano mwako boche sengenjo yabachore bonene bore bosi we wense ya Kenya niga tubwata chitimu chire 48 chigrupu ni 19 ese baguchi gotema kurwanira obunyangongo bwo Kenya by the ere June 19 weka July 17th muti mwako bocha Kenya Tanzania na Uganda no bakwariga ni mina nebyo tuchakira yamasa moto guturima ko chinse group A Morocco Gabon Niger Mona Lesotho chitemu bere chiri ochi obunyangongo kurwega group stage tugotiri Morocco Gabon chigwate players more players who are in Europe bakora una hakimizi yechi Gabon wate Pierre Emerick Aubameyang mugosero kare bwaseno nkorenga iko ugote abanga Morocco nere wechiko bwagaiga Gabon yenye bwati baqualify babere ntubwate group B Egypt yekora una Mohamed Salah oyo bakagosoka kuri ese timu area ya Liverpool amatuka bwangu ya ligi ya era na gokero kwa ile club ekyumaga yoko bese timu yo ese miaka 10 na ntubwate group B ntubwate Angola ntubwate Malawi ntubwate Nigeria South Sudan ese mina nebiga timu tiko Mohamed Salah na chiko bagakora club ekyumwancho mweria igotubwate Egypt group B ntubwate Angola group A yani ntubwate Angola Malawi amona South Sudan ne bwate abagosori abaya sana nene abagosori yomwabo mu captain yo kora higare kuri club Kendra United ikigosori ligi nene yensi ya Kenya gaiga ya FKF ya awasacha go FKF Sports Kenya Premier League group B Angola Malawi South Sudan na Egypt Eugene I'll go for Angola and Egypt Malawi tekonya Malawi mbuya bale lakini ase group EU South Sudan neroe South Sudan mbalinse ono ego chikobe challenge now the best teams for me are Egypt and Angola yes. Okay, that's good. Group C mwancho mweria igotubwate Cote d'Ivoire ntubwate timu ya Cote d'Ivoire by the name manyake na Ivory Coast na wombale World Cup mwezi mukayiga ntubwate Ghana na World Cup ntubwate Gambia amo na Somalia ngaiga
group ye ni wachi timu bere chinko sana group EU ngoenda na Ivory Coast. Ivory Coast sebwate very talented young players. Baba Ahmad Diomande, Adingra, abachezaji gete aba ya sana. Alafu na Ghana. Ghana babwati kor group stage. Group stage go Ivory Coast yoko joka boko tangane ese group hiyo. Nende by then timu ya iraba chezaji wate miaka meka sana ese World Cup yo mwaka ujega. Yeah, they have a young team. Average of 23. Miaka meka sana mwanchi mwelia. Kworokinga abana bairuli bagasana ese serie Ivory Coast kworokinga ubunyamasi bwabo maitu twarita bagosiri byata squeeze intoro mbaro chiororo. Ntubate group D ibwate ense ya South Africa, ibwate ense ya Guinea, arafu na Kenya. Over the host alafu kwa iganense ya Eritrea. Tima yetinga kira kwa ndigoro ya ikiran group D ye ikobwatra na Kenya, Guinea, South Africa mona Eritrea. Group D tell challenging more no ase Kenya. I think for now our Kenyan team we have seen new faces. Very new faces. Yesterday mbage tege mbaga 4-0. And then sure mbaka batire kuru group stage. So okwa hapa and so Kenya gotire kuri group yendiri gochigotigara mega. Kenya I'm positive mbaka toike semi-finals. Nto ka South Africa ese group ye. Toko baka. Sengencho chigame chionsi home. Nende fan base yeto biere. Nende tuko kwa ndrense ya Kenya. Timu yetinga kira kwa nigoro yengana yo makocha bwe timu yense ya Kenya. Tatara chikochi group E. Ben McCarthy mwebura bwense ya South Africa. Inense agochukesa ne yagaria favorite kare Kenya. Abanda wereko wako motebenga hotigiri abagosori bense ya Kenya wali bari byata soni yega kumukwana tore Michael Opolo kote we Ulinzi Stars tubate babo Shuma tubate je Waidera kutoka Maraga katika madada lakini akachaka murangirio mweri wa kuchukuru maga kili madada wa FC Leopards bose kati ya wasiri barabya sana abagosori bande egia tabuna mushiri nere kwerende inga kiwa kyokorangera ligo yo kuchukurangiria abagosori batamanyika ine mono ese ebichibichi ya Kenya bali bacha chisiko na neme bya bande korengana n'abalinguri bechi gosenda bate ababe kuranse bench ntobata mugosero korekana ese etimu sana uyu Lukape yetabati club kende yanse gochi ese rese myaka ibere wikabona iga nakini kirenga kikaranga libu me timu ya Harambee Stars meteka kira kwa ngana yine kwa nyigure se metandao sana ono se Ben McCarthy I think as a coach is also a scout sana. That's why I go to Europe to find talents over there. But ase Lenkupai okore liga so sana. Ase ngenjo Lenkupai tabati team obere around 9 months une season engima bila team. But every national call up baka ache. Ndo ikachese. We ikachese. Una corona chese but the other game ase ngenjo ya online fans. One the team ya Kenya apart from Lenkupai the team is good. I think in Kenya we have many talents and you find as a coach you only need 26 players. I think his best ndo ameita. So I can't blame him sana. But calling Kelly Madada is good. There's Moses Shuma. That guy is a goal machine. Poche Mbesa. Poche Mbesa na Tanya Waidera. The top scorer yes. From home, I think as a top scorer, you should not miss in the team. In the national team. So il ne digosa ta sengencho tarangere ti Waidera. But Shuma na ende ntomo taite team. From yesterday there's a new number 9. I think sijai muona akicheza, sijui venye anacheza, but McCarthy should call those of Shuma and Waidera. Yes. Tubate Polo Kotu with the Stars. What about ukorangire kwa Wilson Kurueke? That was good table. What about Umutika squad and Kibet? Celta Vigo. I think for McCarthy, no. Time ya Kibet imefika. Ni ile maybe anamuandarate. Kibe is a good player. He plays almost the same as Austin Odhiambo. So I think ndio maana amleti. Unaona huyu ako na capability ya huyu
so inabidi uchukue mmoja uache mwingine. So I think that's the main reason aleti Kibet. But that guy is good na atakuja kutusaidia timu yetu sana. To hope so. Otherwise into Rochester no Diambo kwa wata in discipline cases kwa wate Chan yes. But Kibet amekuwa mzuri, anaanza Celta Vigo B pale na he has been scoring and assisting several goals na anaanza kila game. Hoping tubonyore senda morama tukago Chan ne keroke men vya AFCON bio mwako gocha. Mwacho mwe tubwate group E wate DRC Congo, Equatorial Guinea, Sierra Leone hamona Zimbabwe. Ibata DRC Congo, Equatorial Guinea tubwate Sierra Leone amo na Zimbabwe. Igabu number 1 top of the table nko ira DRC. Ibwate many experienced players, Baba Wan Bisaka, Yohan Wissa, yes, and many players from Europe. Number 2 Equatorial Guinea. That group very competitive sana. Tewati ban Sierra Leone, Zimbabwe, very competitive. Yes. Group F mwacho mwirelia Burkina Faso, Benin, Mauritania na Central African Republic. Benin very competitive pia. So Benin na I think Benin is the only strong team there. Yeah. Burkina Faso. Burkina Faso is also strong. I think they'll qualify with Benin. The Burkina Faso and Benin. Okay, Group G, Cameroon, Comoros, Namibia, na Congo. Cameroon, Namibia. Cameroon, Namibia. Strong teams. Comoros Highland gete waki go sodi ya squeeze. Comoros, they are coming now. Ni kama Kenya in the like the AFCON next year. Yeah. Group H, Tunisia, Uganda were the hosts. Wakwata na Kenya na Tanzania, Libya na Botswana. Tunisia, Uganda, Libya, Botswana. Uganda nyakurwa. Uganda, they are very strong. Yeah, they play ball very well. Uganda and Tunisia for me. Group I, tubata Algeria, tubata Zambia, Togo na Burundi. Group irabe Kongo. Ne Kongo sana. Koira Algeria, Zambia, Togo. Yeah. Togo kare ngin kali. But Zambia and Algeria ni wazoefu. Yes. Group J, Senegal gikora unere Koulibaly, tubate Mendy goalkeeper, Sadio Mane pa usiria sana. Group J amona Mozambique, Sudan amona Ethiopia. So igabu Senegal. First of all, Senegal are the favorites to win. Senegal, they are very strong. And surprisingly, nonye World Cup na wako ikanonye semi-final. Senegal. Yes. Yeah, this time. Watako Syria ba? Yeah, I'm sure one African team will surprise us again. Na Senegal. Senegal nobody defending champions na baba Euro ya kombe kiriki kaende Morocco. Bado naende na wako bunaende. Tubate Group K, ibate Mali, Cape Verde, Rwanda na Liberia. Igabu Mali na Cape Verde, no competition. Yes. Kuruga buntu bate Group L, hiyo bate Nigeria, Madagascar, Tanzania the host na Guinea Bissau. Aigana iliyo kwa Nigeria, Tanzania, Guinea Bissau, Madagascar. For me Nigeria, Tanzania. Guinea Bissau chigendeka. Tigawaenda inchente first of all East African countries. Yes. Tutire twensi. Sege chocho kimwanche mweri atoko tampo kabonege ya masa yemo tosu ya sense media ya egmiano ya World Cup na ndo chitkere Eugene na vegete jezi ya Brazil. Why you supporting Brazil? So vegete tu. I'm supporting Neymar and Brazil. And Brazil. Yes. Sege cheni kina mya Neymar. Wote Brazil kwa nderare nisema kocha mwenye Ancelotti mkocho kare very experienced orangiria bakosoria bayatwara regaria. Nigo how far will Brazil go? For me Ancelotti oboiri keregento otigairi World Cup. Now he's coming for it. You sure? Yeah, I'm sure. Brazil Group C mona Morocco abanyangongo kuruga Africa, Haiti amona Scotland ya Robertson mugoso dio ka Liverpool yo soget. Ona ese group ito ya D C Morocco na bue challenge. I think Morocco is the one of the top teams in Africa and also in the world. I say FIFA ranking
is the only African team in top 10. In top 10, yeah. Yes. So that's our only challenge. Scotland? Scotland, as a Brazil, mbayo. Timu go support Africa. Africa inche wao no. Inche ngo support Brazil yoka. Nerusi group stage. Ngoenda na may the best team win. May the best team win. Yes. And you go support generally from Africa? No. Hey, maybe Senegal. Senegal, I'm sure, is my favorite from Africa. From Africa. Yeah. And that's why I said surprisingly, na wawe ikanonye a semi-finals. Yeah. Me mono tubate group A, the hosts Mexico, South Africa, Korea na Czech Republic. Mexico, South Africa. Chigende. Group B, Canada, Bosnia and Hanover. Tubate Qatar na timu yense ya Switzerland. Canada, Switzerland. Yes. Qatar. Qatar. Bado, yeah, they are coming. The host group D, USA, Paraguay, Australia. Ne bata bosedia baya amane timu yense ya Turkey. Turkey na wachitie game yao igoro. Ngwa kabali umupira. Baba Dagula. I'm positive with Turkey. Then USA as a host nation, it will be an advantage to them. Yeah. Watapita pia. You go Australia ushinyetika iskake. Yeah. Australia ni wate fullback ya team Kevin. Australia wate nolite inja ni korenga takimeti go sana chekera no. Mugo sonari we club ya Bayern go sare. Oli in Canada. Alonso in Canada. Akrukwa Canada? Not Australia. Davis. Yes. Ntobate group E, Germany, Simon Highland kwa Curacao, Ivory Coast na Ecuador. Ecuador bata wasaidia kwa sana. Musa Caicedo. Na ntobate Ivory Coast igana Germany. Do you think Ivory Coast nechi kunyara kwa sababu Korea? Koreabo a group you very challenging. Nonye Curacao na wachitie game yao. They are very tough. Yeah, so you kwenda na Ivory Coast first. Ivory Coast, they know how to play and they have a very young and their team wan attack sana. Ivory Coast na German. Iko wote Ivory Coast ni yake Ecuador. Ecuador wate around 5 big names. So like ukicompare na Ivory Coast, wako juu na wengi wanacheza Europe. Tupate Netherlands iko na Virgil van Dijk, tupate Japan Wataru Endo, tupate Sweden na wego Tunisia. Tunisia ni nyara a very tough group. It's a very tough group. Sweden, Tunisia itakuwa tough sana. Japan umetrana na kwa Asia. Bali ito rahisi. Manya yo akiroje. A group very tough. Very tough. Yeah. No nyogo predict very hard. Yes. May the best team qualify. Tai Netherlands kenero na abanyango ngabata malitamba sana imeyense ngima. Ntubata group G, you Belgium. Tibete ko se Lukaku no ari group ye na group na rangreti Lukaku, yes. Godfather. Ntubata Egypt ya Mohamed Salah, Iran amana New Zealand. The first two. Belgium the roche warm up games. Wanyorete game nero wagete waka 5 wakashinda 5-0. Yes. Belgium wako juu. Lukaku no ndio na the former Manchester City midfielder. De Bruyne. Ara getibu national team was hard. Tiara tinda mora sana. No nje tena mora sana, I'm not sure. Group H, tubate Spain, Cape Verde, Saudi Arabia na Uruguay ya Luis Suarez. Cape Verde, Spain and Saudi Arabia and Uruguay. Tupate Spain, Cape Verde, Saudi Arabia na Uruguay. Spain, Uruguay. Yeah, South Americans say what was ringi sana. Spain of course ni bari. Spain they are among the favorites to win, to win the league, the World Cup. But ibu no mo director nenga Belgium ni wate como captain over Kevin De Bruyne no ari ngema ke osorio mweri okipo sani buya mono jisho nyuma agota group H group F gabu group T wate France sana Senegal, Iraq na Norway. France,
Senegal, Iraq, Norway. Norway ne wate Martin Odegaard, ne wate Brut Erling Haaland. Abaya sana Senegal Norway Stars what you are backing them to the semi-finals. I'm backing them. Is the African team that I'm backing. Yeah. France ne rana no nyiroche post ata. First of all, I'm sure France bakete. Then Senegal, Norway wamekuja mbio sana nimeona. They are calling the Vikings. Yeah, nimeona venye wako wamejituma wako na psyche with a little striker. Yeah. Norway they are performing vizuri sana. Niko sure France na Senegal. Yes. Iko Norway na Senegal ne cheto wa wote Senegal mpaka semi-finals. Haya. Ndo wate group J ye wate Argentina, the defending champions. Algeria ya Real Maeleze. Argentina ni wata wasiria sana. Tubatenzo kurwa Chelsea. Lionel Messi. Tia Alvarez kurwa Atletico Madrid. Tuwate Otamendi, experienced center back. Austria na Jordan. First of all, Argentina as defending champion, they must show themselves up. Argentina, they'll go. They have a team with experience and talent. Yes. And the other team was. And what Algeria? Algeria. Yeah, from Africa also. Algeria is one of the biggest team. Ganacho na rangeltipo ni Argentina. Yes. Rangeltipo. Ete Ganacho ni agote berago worship Cristiano Ronaldo. Bono mbayo chwache na Messi sana. Nakira nyora wago chaba mubekere bench sana. Igogo back Argentina Algeria. Yes. Austria. Austria tindisho very strong ascension. Tupate group K Portugal, DRC Congo, ya agenda World Cup nene watu mochando mangana Ibora timu na baganda to train mbasogete kuri mese baganda tuli ngao ntupate Uzbekistan hamona Colombia. Ayu Portugal and DRC Congo. DRC. Yeah. We're back in Africans of course. Yeah. Group ya mwari kabisa ntupate England. Abarigiri sana wakati wachezaji wange makuhusu kurangiriki kikosi kiao. Ntupate Croatia, Ghana hamona Panama. Asenche go Ghana, then England. England always has a very good team, but their problem ko convert talent ya watch trophies because Kero Monton strong area say team you. They play for very big teams in England, Spain, everywhere. So England is very strong, but their problem is converting their talent to trophies. I think this time I hope they'll show us something. But mbare to mokoche mbabu ata mokoche monyi yo bayiro senga ki kurukuru wachete tara ko sori den tournament inero mate moya matangan by the Thomas Tuchel te mo Germany. Yes. Nende babero ko kwa sana chi friendly kwa regaria bako karabu ya mangana anga ki ko mugege korwa ki Europe. UEFA Nations League bako rebuya. Iko kuba baki ore ngai barike. England tigawaike quarter finals. Tini ko support. It support team England jamani. Aba ambia wale. I think too much talent nere ko let down again. You know, too much talent. They need to know how to unless Tuchel. Uricho Phil Foden Barangeiri. Babo Arnold Barangeiri. Palma Bonsi. Ko Palma Chelsea. Madita Manesa. But I think Tuchel used the criteria of form. Yeah, aliangalia who has been performing lately. Akawaita. Na experience Jordan Henderson. Yeah, Jordan Henderson has never missed. Yeah, that's pure experience in that team. Yeah, I think he's a good guy for the England team. Yeah. Kurua chitro karo think kidu apule wanda te kariya ya kuri. Lakini wako maraji kwa Saudi Arabia akakora ngiriwali agacha Brentford. Usumele Brentford sana hizo nyeye. Na ya kore lipo kadiki ya hasedi yene ya Bongereza. Litukolero finali ya ikire ya World Cup. Finali ya onere team kineli. Finali ya first of all my favorite teams chire Brazil number 1. Number 2 we have Argentina. Spain and Portugal. I think hizo zitakuwa kwa juu na Senegal. Kwa hizo tano kuna ine zitacheza semi-finals. Yeah, but finali yangu ni France
Brazil. France Brazil. Yes. France Brazil. Wah, irabe kwa sababu yangu mkia ndege ikumie. Ile kwa machezo. Mwanzo mwa tena kwa Eugene to wuchi gukora kabisa ngidi estomoro video wechi gosoli nasema mbe yapona iga te tumanya gochi abasoka na kuraputo ise muntunde ngao yochi kweli kina kia Geoffrey Gashagwa huyo wakili baye bwana wikabone ganko na kibunga bayikire hase kigambere kenene ujira watemba wakili kibaye ibere ensemo ya Gashagwa abo wakili kibaye ensemo ya High Court abo bakwene kinga kina kia gwa kromorit ko olia rero korende ingana yo mwerio number 1 expectation chiefs premier next season. Number 2 unawata ibire mangana yo nabokurwa advice gocha saba size ko garia bali wale sense moye nkoyo nabigo nabo wata makwani bali wawata ngota tukwantrero TV de uju gotika yes na gochakira let me start with FC Premier. Yeah, that's a very big team. Next season they sure we will be invisibles. Hatuta lose game hata moja. Yeah, our squad depth is good. Talent ziko. Squad iko sawa kabisa. So I'm very positive. We'll have 0 wins. Loses. Yes. And we'll win 80% of the games. Draws itakuwa 3 pekee kwa season. Yeah, na tutabebe hiyo kikombe. Yeah. Na ngana yo mweli ucha saba sai na ndiri wako abantu bali bagotumire bayiri abasani na bagosori ku FC Premier wonse no bateri baga iko bakwantara kwa asa abasai baito bali to wako umupira toendre wako umupira tutie bidii kabisa. Yeah, I think hiyo ndio itagive. Mpira ni mzuri sana Kenya sai. Na unaona squad ya Kenya ina improve in the next like 4 years. Kenya tutakuwa mbele sana. So kama unacheza mpira jitume kabisa, tutaenda mbali sana. Yeah, big shout out also team nilitoka ya nyumbani, Nyamira Youth. Yeah, playing in Division 2. They are good. Kidogo enda relegation but wakajirudisha. Team ilikuwa poa. Signing kidogo team ikarudi form. Yeah. Bali kwani to ko ro mu biri. Ama kwani nda kwani abantu bana FC Premier. Nyamira Youth bado. Mamo Minto Fahava, Musani one Robin Junior. Yeah, and all my friends who play soccer with them. Ni wengi, sitamaliza the list, yes. The list nentambe sana. Yes. Mbuya mono asokwera chika gichiao na ko punga mna kimno kyao kape chiko chaka, gochara ko bana intu kaiga toba to gochambwa hivi no bya wale kapo ya masaya monae na nene kuna umulinguri gwechigosori no mogosori watu manyiweime asamangana hayi chigosori kwa bagote umulingiri lingangote gwekoto gwake gosori ya FC Premier kile kwa bagote umulingiri yo they Suarez is a good fullback. Yes, actually Suarez awaka fullback too njena ka 3. Yes. So andetayo chiwinga chigweta. That's why FC Premier that's why FC Premier consider goal is very hard. Yes. Bia mono kabisa. Na kwariganire tutaba tingu kareta na leto kwa na mangana World Cup ane kelgo chaka kitari 11 chimutie bia mono so weekend soko TV yuji. Bia mono so. Ya kemukima. Mwanchi mwelia ntwarengenere Eugene Okeyo mogosirigi atakure club ge FC Premier kucheza na Mbaisato na bego to kwa mangi to kwa na AFCON to kwa ile club gitu yanka ya Shabana Stars so kuri kyo magana manne to kwa ile mangana World Cup na bego tuchiko kwa na mangi tuchiko to kwa mena nere chinga kichiremutu to gendre go chambwa na kwa na mangana yengo kya kalituko bagote koyo nere koreta bantamo senchira aye chikosori au ichigwa chikone kibwaga iga emergency ya Kenya na boigen senge machiteka 10 na sana sato chapto kiri gochinse sana chabona mambia abuno ngo sekera hese entunde yegen tangani ya mangana ye chikosori ne chiraboti chikosori korete seni igen soko TV morobini trobini twamurekere twakodre na abonega nigo senchira bena to chikosori tunde ya karu tuchikuririe kina kya Geoffrey Gashagwa mna kenrete kurwe sekka mbere keneke High Court ese kwene kibunga hagati ya balia abo waki gosaba chiloya chiri chirese panel yogo che okore kina kitu kalero na mwana Eli Kogora ntobwate mo lawyer uchide nkuma sana Anthony Murima na bego Thomas kuma Fred Mugambi abo bonse ba uchikone kinga ngone tabale lichiwe rimwe kalero ne nigo ekote uchikurwa okumanya gose ekina gose Gashagwa niga usitibwa bisi mu michere chiko gose niga usitibwa bisi ko bwatakaneri chiko na kuruga bunto bwata wakiri ba Gashagwa abo bakora unere omogaka Paul Mwite ntobwate Elijah Ogoya uyo chire nkuma so kubole masori ya matindi kima na bego ntobwate Victor Swanya
mwakili kurora gongo rwa Gusii oyinere kumwakilisha Geoffrey Rigathi Gachagua na itugochikwanekea na kora mangi nyora gati ama mochali abo bwati Gachagua korengana hana kera abetuko bagagwa ko isiko kuru SSM ya parliament abo bakwante ko mwaka isiko yabisi ligere gati yabo gross variation of the constitution ntobwate promoting ethic division ngaga gutumaka chikwana choko bakana aba Kenya century tabwenreti misconduct ntobwate gati ebinte binge ebyo bigenderete gokora use gati amangana mange hayogana kumubwatania awente kumubwatania Geoffrey Rigathi Gachagua na gento kiretere gwako isiko yabise mwancho mwelia na yiga togo chikunyomera nere talionde ego tatigan Colonel Ombaki oyoro mwalimu na boigo togo chikukwandra mange igoro Geoffrey Rigathi Gachagua kera tugakorera gukwana anera Eugene Okeyo esenchera ere ya bene na nigo bon tochi goso sinteni konene tochi kokora kabisa nyoranga igombo ata maya kurua se university area Tangaza University ne university ere sensemo ya Gaga Karen ememochio Nairobi na nigo boniga ikurwa chikosi au echi rabwente ku ikagaria na ye buna omutete ko chigwa soma ose buna yo mwebweli obwato omwana owoche ko irese skuru ose ko ira and university yoko ese boniga orese ko moira na university ya Tangaza ye bwata magudiare inse kabisa karoko iro mwana na baigo wate obosemi bw'ekikosi au nabayigo ebwata sagya no ine amangana security asensemo ya Karen no metinga nigare very high ntobwati bwibina bintu binde nigobono university yokorero mwana na university ya Tangaza yebwata chikosi nyinge ntobwata doctorate programs buna PhD in social and transformation ntobwata PhD in doctor and philosophy of education kati chinde ntobwata masters program kurubale mbayigo tigama yaganya gotaka kora masters chia kwa core degree yao naende gwetire via na first class na wakwenda garia nyaruka bagokora masters in psychology and masters in Africa studies babate masters in science chemistry igati ye chinde ntobwate postgraduate in diploma and education ntobwate chi degree chikosi ebuna bachelor in nursing ntobwate bachelor in commerce na bayigonya gute bakoroboralia na ko iware bachelor in degree in journalism and media studies igati chikosi ndie chinyinge enamba yabano erega bo screen na bayigana boko bayikera kwetera se website yabo ere screen yao na bayigana boko balikera yuko kwetera email masayemo nyara kwiro mwano onya nayo tego somo manya kwiro na senchira bene onyora masomo ikanete Gusii University ya Tangaza University ya Krimna chisemingo sirukire asenchira ere ya bene tokena tochiko so asentunda ya kabere tokwanere Colonel Ombaki kera twakore ene Eugene Okeyo oyorenge kukwanda mngane chiko serie mambi yaboneka Thomas Koska etrobini nigengenreto ikachinsa isano nemo Eye Nensoko TV oboroso bumugusi umrna nabari bechinguru erikwe manyabo wataka kuruchitananye chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Amaro ni gagendrete gotose mwana boira bukia tali Yesu sera eke gonko esukari lisabeso okurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakole wetanga kuru wasare nyorali chibu asomrobilyo bubugima nobo chenu asora bego kumani wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso umugusi. Magega ya televishoni Yensoko wikasero yao
kwanyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asaliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyolera libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya egero y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase oboremi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngaja konyana simegete nterangetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe tosemogondo bweli nebisumu na pathway somorobere oboremi nobotugi ekero turesemia mange kurwa sabaremi chini gongoro kwa petrol machin asomorobere boboremi nobotugi ime yensoko TV oboroso bw'omugusi mwanchu murigeria bwensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase ebisaku ao akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gensoko TV kochiko kumanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia kwenekibwa ase sector yechisemi kurigase obugatagatati bo mocho Nairobi abego county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliokorigia kumanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi mugusi omwancho murigereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chiagusi kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Nensoko TV elietaliane ni Innocent Onyango eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi Wanje morira kitabuze kideka irenga kideka 22 igore chise sana chiabano mambye sentunda ya kabere neyo mwero kigima ka togochia kolinga amayoito na gukora semoro gwetro bine mambye abonega twakwana nere Eugene Okeyo asensemo yechikosori nabonega togotambe kwikensemo yende toragire tokwane siasa sinini anene togochio kwanda mangana morengeto yo kabere omokonyi yomare bwense ya Kenya Geoffrey Rigathi Gachagua uyabete kagwa kwa isiko mega ajoko toka na macho amange korengana na ebungere ne bana bamasogati na kumwaka isiko cyenge kitariki hiyo cyenge kitariki sano na ikomine sano ebere mutienyi gatano gatatu mwaka cy'ibirongebe na 2024 mutienyi mutienyi gatano na gatatu cy'itariki ikomine sano ebere akaba kagwa kwa isiko wetera ase ababunge wake kurayemo na gwanchana nga musoki isiko oyabisi asenchera ire ya bene mwacho mweto chikukwandra mange nere Cornelius Ombaki mambi yabonega oyekireme studio na nigo togochikuria gacha mochari abetoko bagako monaria oyokabira mukonyi bwomora bwense Geoffrey Rigathi Gachagua ayetogochinyarigeria mambi yabonega nene kiriki na kia ekiko mwerio litkulero skurese gambere kenne kia milimani aigame mocho Nairobi mwacho mweria na nigo togochikuria mange ayabetoko bagako mubwatrania oyokabire gosoyorenge omukonyi iwo mwera bwense Geoffrey Rigathi Gachagua igatia mochayo ayo hauko bakaba gago gekero ni garamo cha 5 on 7 ayo intangan kabisa niko to kwanda gross violation of the constitution atewangani gachete mamincha ye mamincha ye constitution yense ya Kenya na
boigo igabwate in subordination eyu yarengenga ni igabwata mochogete jogotekana na bisi bujana gukora imirobiri tabwendere tikera arenga service yaye ndabwate prompting ethnic division abatabanga ni garo gutwana igatumika chinkwana chiri chikobagana aba Kenya guru kisakwekemo wikikende igorose misconduct eye yarenge atabwati chimbwa chingiya korengana hana bari bari kumurusi isiko yabisi bakora wono mubunga yo mwobo yibeteka ko bete emotionally yo kumurusi isiko yabisi unexplained wealth korengana na keria kerenga tega bwateni we nyinga sana eyo hatanya ko baga konyera sa rusetikoru yarenge goika 5.2 billion shillings yareta ko ba hatabete ko baga konyete basi nyiruseti senchera yabene ngati ya mocharia mangi kabisa atiko baga kumunalia uyo renge omugoso yo kabairo mokonyi bomura ibwense Geoffrey gati gashoke tukora rero aba lawyer banne kurusiga mbere kenne bakora wanere Elikogola Anthony Mulima na aboy Geoffrey Mugambi bachikana na kurua okugera gusina kurwe kwana yabo yo mwelio na bego okorwa kuna chakwabo kwa mwero kigima igoro hoyekine kiritwa rero kero gashagwanere ametigo se digo abwaneti na bwakili baye byata tokumukwana robo gako chire kuma Paul Mwite tokumukwana Elijah Ogoya huyo manyikine sana usokuwe mabolio ara amakongo kyandage komina bayigo Victor Swanya mwakili na bego kurora gongorolia ruabusi ngati yali amange itochikwa tokukwana emambia ya abono iga nyoranga ekero tochikwana yonsi digense ya Kenya hero chebo choreba ne umakichi 25 onebere obubogo chikuba obakongo sana by the chikure chika cyo mwaka gocha niko chikone ko chikubeka ni bwane chikura cyo mwaka olia 1997 kero to wate umugambi uyo kabiro mukonyi bumare bwensi nyagosera moi na bayigo ejo nyiganga kieria ari to bwine chikura milioni ibere chini gutai sano na bayigo akatwara umuroreni ondorenge mwai Kibaki uyo mbwate uswanga sana chikura emilio ye mochinguta kianda mto wate barwani bande be chikura buna onyagosira kijana Michael Wamarwa uyo bwate chikura eri buchime sana na 50 na bayigo ntwata abande buna Charles Ngiru uyo nere bwate chikura eri chiri buchimyenye oboto wali bwade ngoba kongo kianda agia ikomi essentially abene ngomoreta bone ngomugeni wane Cornelius Ombaki yore mwalimu na bego manyo manege siasa emergency ya Kenya yakubato kwana mange mambia bone ga tutarachi kukuru murubirie essentially ere yabe Cornelius. Yes, karibu sana. Aya, asante. Nina mogoko kuikagaiga na ukwandeli yetakwende ngo kwali bagarinde oyirie kamera yao namba 2 garia ne yare ko ba agukwimanyimene essentially weekend go chieso murigiri Bwensoko TV. Aya, mbuya mono asa malieta bakondoka Cornelius Ombagi saitogere Kitutu Masaba Nyamira County nche no mwanafunzi nde na bado ne political analyst ninganje te siasa sana mbuya mona singinjo mwangali ganire gaiga elinde tunyala kubato kwanera ayagendrete yore agashagwa mbuya mono kabisa motienyo gatano ona kabere motienyo gatano gatatu motienyo 8 mwaka ulia 2024 kitaki cyane gikomene sana ibere Geoffrey Gadi Gashagwa uyibone goru marabeke amagia DCP na gitwisiko gwetera as ebungenane ase ugutwara mocho aho tibeti gitambo kerekeke ko wako isiko tutarachi go cyakanga kyora kire. Okay, egetambo kerekyo metengere under different categories. Baroro to keligerelia kurwase political view na ngero to kelingane kyalinganda constitutional. Lakini bono ekero tokeli under constitutional in case ikekea gego chikotobo timati to kwandanga for political view. Do you think in politics egete njachangete dikatika show work isko banda bate banga igaga nchibasi nyinge sana kuruso mwana ibwense William Ruto kolengana negent kyote ba 1 vote 1 shilling ili chibasa kitata kitese njegesa kukiwa muiko na kyo kiarenge kenge gwaka chikura na baigo ate banga mbabu atokwa na gete no mwana ibwense yoko mwachibasa kitu nyinge sana kurusa Kilomonto yo atakwa kikora kuruse sema Mount Kenya pono ase story ngabune yo tingonyara gote richibunga yalinganda the political under the political view singencho anyendri yalinganda political then kunango chempimba muimbi jeti ponsi lakini pono anda yenye yalinga esingencho yalinganda constitutional pona keka raba impiba kalitaki wakamu imbeach ama mwachambu wateneti
adenga mocha ngatano na berega intangani yani gross violation of the constitution. So Tabanga, he was accused of breaching multiple constitutional articles, including the rating of national values, integrity, and the duties of the deputy president. Timothy, ingakira kwa ndigoro ya limo cheli tangani. Limo cheli tangani, nche tinda tigote banga nche no muntu ngo support Gachagua goseki. Aro kirongo tema koligirelia Gachagua is kinda umuntu ulionga bune dictator. Keroko tema kumuligirelia korwale. Lakini bone kerbago tebanga nachitaga violatory office nobokora bakumubikira. According ekirongo ranga nobokora baramubikira singenje Gachagua n'umuntu ntero gotema gukorigas. Lakini ekiro agotema gotena kurase Mount Kenya side igakorekananga na ngotema algo defend abantu wa Mount Kenya of which kirare mugeti no nebukugoro ige mugeti bukuyoga tangana naki ngo safu ara abantu ba Kenya na ndekira temete ko kubwaterana na Ruto terikora kinga akorteki ama mocho naroro tebwat mamocho gabu akabikura ari mochoria insubordination yani yogota koregasi no morebwense William Ruto. So Tabanga Gachagua was found guilty of public condemnation of public contradicting President Ruto's policies, statements, and cabinet pronouncement which undermine national unity in any way. Ogota Gachagua to komachika kichinyingi Ruto ka kwane genteke Gachagua kwane ke ngao anene ngani nyetenga kia Gen Z Gachagua renge Mombasa akwane bintu byaye na akayikiria ababisa bange serikali kati ya Antony General tukararende gakwenda kero chief minister chiko chorwa Gachagua tatete wikenda na bochori we chief minister gete emergency ya Kenya. How does that undermine national unity? Okay, kerongoli gali issue ni yewe mate president bwate boniga no muntu lya ugutaka ikintu kiko chobongo bwaye okora kwarali na Gachagua tarikoba included singe government ye yabete formed n'abantu babiri alafu onekero umuntu akwenda okora indo kya no yokora indo kya ikingira atwara ki tubwate bomo basabana onekero tema korigire president tubwate boniga tariko takokora GPS cyokora ibintu bingao na rokora igente kingao in case na bakuru esegasi aya aenda akore gasi APS nero ko korengereri na nero kwenda okora nero cha kemero ero cha kya magacho nero cha giregen nero ko cha giregen libaga gwente gotigera no APS take over, which means no nekero balingi ko wakina Gachagua tare ko Gachagua time ya yakore kikabwenda okora as a deputy president. Ibone kero bagata makumubekira ama mocha bunayo iyi maybe iranda maybe illegal kirongo tema chekoligiri dikurwa sobwale bwane illegally kunde to na bana kubuliri Ruto kwande genteke ngao Gachagua kwande genteke ngao Ruto achorere abasiasi baye Gachagua abande tabatageti Canada tarame national unity narete obututukanu ye yo mabwese ya Kenya ayo dazita. Okay, omate igente kinabwiye ko leto bututukanu ase kwende ya Kenya singencho onye turabanta bamongose tukwikaransa iga yenye tuwarosire political party turabantu babiri igo tokubwata takoleki twikaransense totene naki tiga tochole PS kuruga iga banga naiga na kuruga iga banga naiga ili netokoleki batubwate siko koraense ya Kenya. Lakini mbona kerbago tabanga Gachagua nera gatema koleta GPS chiae no yaga gatema koleta GPS chiae budget ko iwana na buyego ekina bwe kwanda mine national unit yakera oyo chire go chekona yae no yo chire go chekona yae igobono bomo mbora koreki mbora ikira na gatiga iga yaletire ge itano gatiga iga gekero ko Mount Kenya batena ki mondo tariko koreki tariko ontegerra no kurugengo itara batena ki ongere okoreki ongere go ontegerra one ya salary umulembe within the country. Iwana biko sali national unity umulembe toyo abatutukano barachi mense ya Kenya mwachane ari kumbwatenia omokonyi bumarebense iyo kabere Geoffrey Gachagua abayigore umurewe kama ya DCP bonega kama ya chire sana na kutwara banta bangi bateba he had unexplained wealth karangana na barabo niko karangana bachumba bali bati kumwaka isikoni gabwata anye 5.2 billion
nse miaka ibere ine na maine chibese china chibato wikera bugose Gachagua no bere serikali si miaka mengi obere umudi obere nini obere chibirengo au bya serikali gototebenga keralinga na kotega sina korosini bya ine na maine nga ese miaka ibere na 5.2 billion usine chibese chaya bwata kurukare na kumubekera kwani. Okay, ekebata nga 5.2 billion eki teringa nichibese tutatebenga kachete akaiba kurwase government ane deputy president ene government ya Kenya 5.2 billion inga yewe chiko chiba kuru ine weltia maybe umuntu achira akoteki wa accumulatory kurwaga chagete okore biashara bya umuntu osire maybe ase government ujira okoteki okore biashara bya ngora uyikerere that wealthy pia inyora Gachagua obere ase government ya ase miaka kadhaa pone miaka ya obere ase government maybe kurwa ase salary ya and some other incomes na bachikogeraki atware chibese abakonye na bachikogera atware 5.2 billion igona mangana yoga tabanga atyo Gachagua akaiba chibese in less than 2 years ino kumubekerera watara kunyara kuiba 5.2 billion ile to kunyara dada kuiba 5.2 okay na bako iba lakini togote abanga gachite immediately nako yasoete gakaiba 5.2 billion it takes some time ende taringe muraibu yense tabwate many access yicho sabu nicho yeah sure bako tebeli mocholinde is undermining judicial independence. We face charges of gross misconduct for making cutting highly public attacks on high court judges compromising separation of powers. Timeti igo keraringe kobaga komochia hibitambuka rugete high court yara gokora imbobe komochia high court korengana nere ko komochia high court igo iyo na okwana maini obokoreri bwabo. Okay, omaite kutebe bono high court ya ruled out maybe some information alafu wabore Gachagua kwanza kupinga kuno kugenda against kwaroli igabono akera onchengo tema ukirigireria ngokeranga bwarna koleteki onyo kolete boy kuna koleta magozo Gotabona tigo kokoso high court. Gotabona tigo kokoso high court. If you feel something is not good, ne abaniga mbelekene tubate judiciary, tubate the executive na legislature. Tubone tigo kokoso ekwenda gete esegasi ali ba karanje ko igwete it's not good they are doing. Ufai. Okay, no one the question, but under certain procedures. When they go in public iga, once a question or rather once a common as maybe publicly a procedure njiro chibende go kwapende go fuatira ngora alafu chikere aikere ase abwende okaraki yani kere the final result bagate bali mochiriria ko bali komunaria ukabiro mukwanyu mu defense is violating the oath of office. His actions and rhetoric were ruled to be direct breach or was a breach of the oath of the allegiance and constitutional duties required to by the deputy president. Yani yare okore bintu bya yebuna atagete okokwana tu omura yibone igabwense ya Kenya n'umuntu okomosira sana n'umuntu waterita yo muri bwense kutoka mu Rwanda Abraham Kidure Kindiki Gachagua ere tare kumutera sana gakeka kagata bayaye muri bwense bintu okora nkirikia ose agate ya tokorega tari ati ayekeri muntu yagotera kyo okora nebo no murayo nebo no mukubora wenteri bari okomotera tokorega naiga ine ilimo chokirire gabo as violating the oath of office. Okay, ekero banda baro obviously nande koroche bagwitana eki ngibwati obomo nekera banda bali gocha kubuli siasa ibasoeta bakabe party yamu bagaswa under one party nekera basoeta under one party they agreed to work together usabona baigwana nitengana naki nganganda toro karaki okaraba na inchi eka siasa obomo lakini mbona kero basoeta into powers alafu anza korusio moneno gama go songana naki kwa gosirega abwaro mbobe yekera bono ndei kutwa bwatira nirinche naye twa winiri alafu ekero twa winiri alafu anza ko ngomanena naki monene ngie kogokora ngaki monene bona yo wakora igoma etena aro teripia lakini nande nyo kana ngomonene nere binta akora yakwenda against twaigwana iga nero kenda okora iga na aro mbobe kwarari ibono ya letre geitano within ase
party ya kartek ya bwata obomo yego chikora koroki bicha go chinsko gali mategasha go nabata abantu bae na murai wenze ne nabata abantu bae kwarali pona abantu abekera bararenga abantu ambaigwana ini oyo maybe oleta GPS chiae no yoleta GPS chiae kurugaiga oyo kano tena na GPS yechimba bwenti okaraki bwenti go sawase government no yo tena na ki abumba bwenti go sawase government ose ngera aba no yo teba ngera aba kwarali pono kwanyara abantu ambakarati mbaigwana ini oyo magocha ne no borro bwa no yo chano borro bwa gatiga yakaraki ya bese gia sabantu within asabana inji igobone kera abantu abakoraiga ngochire yakora yagera omurembo sirasinse abantu ambali gocha finally batwara obomo ye korokinga abantu abanone kera bali kubulie kirogo bajite bakaimukani tu asengenjo yake yechikura nga sengenjo awo chikura chinyinga njibono tokoleki ndetere chikure china ndetere chi igobona mba bwate bomo kurumega ibone kagera murembo tatuke ase party na sabana inchi bali bago support different parties bali bago support Gashagwa na bali bago support Murai Wense ibone kagera mbachitiko koraki mbachitiko twara bomo ngati yari amwachalia mange beriko baga komunalia korende nigo bagoteba nigo aringe go attack the national intelligence ya masa ya NIS Gashagwa na rekanto chinga sana agotema kugikilia intelligence ya Kenya anene hasi bikora bibyo boitie bikora binge sana abigo ingaki kiarete singi kirete aba agency ya masa ya mo oswa na guikamaka sense mu area ya parliament korengana Gashagwa batebanga national intelligence service ya speakers ya na ebinte binge fiara bya korekana yani mba wata intelligence yo kwena kinga mbanya rekomanya ebinte mapema banyar ko bago cover up igo ko bimochia korengana nere ko bimochia nege tokia ringi mminche yeri chiko to bantu ko national intelligence service ya masa yamo. Do you think as the vice president was he supposed to attack the NIS? Okay, ekerole FI is the president naye kengo ligeta abantaba osabana naye kengo baligete igibone keroro cy'abantaba bakogenda against we co question yakarante uma tingencho inga kili chense bale goitu yereti yalinge igorobe bone kero okotema ko ba question behind the scenes kwanyara bantaba bari ko respond maybe bayira machiko korwa asoyo ligoro kwarali Ono machika bali kwa kuraso yo ligoro yali kogera mbago tegerera Gashagwa kwarali ekero batari bategera Gashagwa nere gakorana ki panta mbali gon tegerera pone kogerana na ki tiangende into the public forum nde makuba question osemba koreki osemba igwe maybe nanda boranya le Gashagwa nere gatete okoreki ko make into the public ilinda abantu amanyenga nere nakalete na bwati chinguru cyo question bose na ngore kanali ninga na legas parali yono njetindo chimo chanda bwo question gabo mbiya ko ba question singencho onye mbali okoragasi ya unekiranete let us go question them wekero taba questionity bado esego ikagenda ndo karaki agency go ikabagenda ro kuna abantu ikabagenda ro karaki kumia within the country eyere illegal koseta chikoleta obuya sense and after the Gen Z revolution we kabone katwarire makuri nagendrete chinsemo makuri botutukanu tware chisku chikuyama tukabwango ikarero ikabutuko korugoro. How can you speak about the National Intelligence Service ya Kenya? How can you read them? Okay, out of maybe 10 ndabongo nyereti maybe 2%. Singenjo bantahumbara akora kende ndey boniga almost 60% each school, not only 60%, 70% each school chiayire national schools. Ndey nyambalia boys uliona kokosoa maybe almost Sironga Girls haiko kokosoa Goro Sale haziko Kizi High haiko paka yabaikira banzire kubona naki nakibona ndogo cyakora balilisi abanafunzi bagendeka batimuke, which means NIS gasi yabo mbara akora, they are not doing anything. Banda ubwo se bakaraleta madorinde ndatebe yekera onyamangana kagenda ko koleka na se country kindingiri bakora hendo kyagera na ba maybe 2% gire the rate agencies bagukwa
igirili the rate Gen Zs bakora soma sasa abana basubati bagoitwa igirili buna basubati bagoitwa kidogo kwa igwo mwese kigetege maybe isambu urutiri kurweka roba igoro ugurense kwa igwo mwese konde gatugete maybe asegete gaitire unabona mwese onde nara listen to mugusi mono naro mugusi ogosoma ke gaiga atoka gusiga itire bobepi bono mugusi obosire tepi bono nakieka rango a NIS 2% gaste yoba korre as a country ikabono ngo baletiri out of 10% nchengo ba 2% ya ni 2% ngo ba sengencho baroro okoboro tu do you think pushes from people na baraibande bari kunyemera serikali yogotaka umwaziri w'ekisemi Migos Ogamba mwazi burende weme Onesmus Kipchumba Murkomen kuerusie gasi, is it right? Mbabu yante kuerusie gasi taringa basingirwe gasi nekero abantu bakubwatira na barabwe gasi batarakaraki batara wachipika bonzi ekera nteyuma yatemo wasiri Ogamba nse ko release aruo bisibyeka agende one-on-one to different schools kwa checking na kia wanafunzi bagendrete umate na bayoke ya amangana ye school ko ya alafu ata alikire school agende ase aba alimu collect data amanyingi kigendrete within schools na ba at least yakonya school ko ya kubwa ko irusi obisi umate kero ko irusi obisi na benga uko eminja tuwe ko eminja yakera umate imechando na era sense imechando yekeroro igo yaretere tu mwanyabantu na mwanyabantu nero koraki ukoligie solution yemechande igobona kero Ogamba ba etwekero geke iga etwekero geke singinjo matene naki koikanya ale go solve fumu chando korateki urase school urase education korali igobona ko erusie kero go na boni gekere imechando yatokeire ukutari koro kinga maybe nara so burai igobona tigagende dute ground buna matiangi agachire ground ogendo manyangi kendrete school ngaki abanafunzi bakorara unabona for example tumishuro chekwa roche bitanda bibangire se cold nyende tu abate matiangi karoro bune CS konango ikirega ali umanyene ngaki bitanda birege go questionire korore umanyene ngiki kibende go take over igobona Ogamba tigabateme kubwatira n'abantu bakubwatira nere bagende ground wamanyangi kendrete within schools correct enough data alafu make changes warego se school nchi tige koya amwere kabisa to gukorera kabisa Cornelius Sombaki kino kimure umuyukabira murayibwe mukoyibo murayibwe nsego yakero mu itwerero ngakiro chivariki yao koro high court korwa njebuna ndoche mate kesi kenega kongsana ngirira isigo mate kirokoli yeli murayibwe nse naburanyora natageta wini kesi yeke ilinde to weekend chi patie chichinde kwarali ilinde ata bana boikambo uli bari wense nje ibono gashago gakubuli bari wense yachire koleta abara ya bande baroro bakubuli bari wense yachire koleta division kwarali kire ya lete division bono bantu mbari gatigege bataranyara chi pati bapimetena nakigashago ngogini yale kesi yeke alafu be align agashagwa kwarali na nimbaroro bado bakirete batarakaraki bateri align igobona nabora nyore engineer abantu batagete kezi kigeka ku win yechiko weekend ata parties like Chupiri ekine kemaine yekera the moment yako win Chupiri party ya very weekend osaba yekera Chupiri party umate buna ntumo gusito tegemete dotegemeta abantu aba Mount Kenya they are 7 million votes dochitagete yechikulia chigo chinyora chonsi wikagashoga kareki nikesi kikaya kareki toringe nje kiragende kimugwere bube elindi na ntu mora mugusiyo mintu matiangi anyala ko baga take over igabona according ekirondo che kesi ekininge ncho gashagwe bangete na bangete ne chi lawyers chia kabisa na the other partner ne bangete ne chi lawyers chia gekara na baramba korale amato gekara the moment akuini a case ya rekandirana naki igabete impeached illegally korale wana magoso ga uchikandaso magoso go ikachiko baso murai wense nande go ikachiko base chi MPs igabona kesi ke
nege konkere ngeri rahisi go ngana yo mwere kolele sto chokora ngana yo mwere okay nchengana ya nenda ba yo mwelio tiga toteme kubwaterana na intu abagusi kuru chinzi nyo chonzi toteme gorra gostendo shape ya sensei kwarre abantu abange batemri go fail andoro chena intu totegeme te koru Mount Kenya na intu abagusi tiga toteme kubwaterana to support yo mugusi o minto ekera siasa twikera yaboniga siasa gera about tribal togonte imundu naro tari tribal none gashagwa ekero kotema kumurigereria gote abana naki in case maybe ekirara chikoluzia case yeke na baratebe a political party that go support kuikapange maybe 70% gocha abantu bana ba Mount Kenya correct which means na kodek na tribal nandi kero kuri no nabantu barase GPS nabokonyora majority naba kura sense moyo murai wense ikobona na intu nabagusi iye kirete yani etakero tabe na tribal inde to support yo royo minto na intu rende to chikonyora kitora tamergo chibosio ega to insa ko baiga ndo konyora kende tora konyora atani ngokiene to wende kurabon nde kende kende ndateme gukwanira tiga chiskuru nchigen tekoya tiga teme umura yogamba tiga teme go cross na nechi association ingeigo titeme ko motivate young youths abale in schools wale high schools ilinde baba omoyo bwa masomo nyemba ko ba omoyo bwa masomo anta bango samba bale school majority ngo tiga bale school ira chigo affect the future generation wanengo sibubale basalie wanengo sibubale basalie ya masomo abo bande basalie masomo abo iya chiri ku weekend the future generation correct iya bande ngo chigo sabale chinya soleme bande ngo chigo sabale ase ebintu maybe ebintu ebinge ikobono tigate me gekene rebono mate education yategemete nyatali ere ndondete yote kuchiko tegemea ku raise side tigate me ko ligereje side ye ate me chi association maybe tirate me ko guide abanafunzi aba batiko samba school na ndaba bateme ko bawo moyo inde pasome na baraba chewe konya in the future generation mbe yamana sana kolenda aseso gocha chinga kichinga to gusangamo ukugena kwa nenga chinga kile no chimbega tugandro kwa na mangana mange atinga tege siasa kwa gisini cyo getu kya bene gya soko ti arne kimaine na go kirio ko bana inu gaiga to temri gusanga na next go ikangiche bia mono kigima asante asago seni bia mono soika megete sini mambia bonega ane kwanyera go somia kugo kwanyera ko semia gasauke mugusi kwa igwire ngana ya gukwana kolenda sombati iga agotebanga tiga to chamo unege sauke mugusi tubwaterane ane usubuchorio bone na into mochorio minto ya makera ene libuga yo katubwate gitabo kiguchia kusamyi oboraibense ane mega ya gotema sana matukaja kare semenya chae nabonega maitsonsi niga morgeti Fredo Kengo matiani kwa igwire katebanga bya serikali hechamo erosi byombe byogotema ko basemya abana baito bari chiskuru ane chiskuru cha high school unenchera wente komenya buya henchera wente gwitijya ko bakore bikorabone byo gusaba chiskuru eri bachikunya na bakoro sia magimabo abakaba kwekenane esenchera eri yabe kideka cha butokene 50 na isa na ibiri sise sano cha bana mambya ekemanyero kyabene ngaga bweno to gukorera agikomo eri homurubirio obwetro bini imambya bone yakitwe kwinende tumane tusangamo tukwane twarengenera Eugene Okeyo hosoka nabonega twarengenera kolera somba kinero birka gosoka kwendera mange hamaya niko renga gwesemiri na koye ko gukomanya ali amubwate ntigashagwa na yebuna aho chikobaga korekana ikokereki na kyae kerezo ko mwitkaro niko togo chikendera gukomanya ye masa ya mogo simetano yeto ya Facebook na we gontu chikoyetera unagendrete kurwa sense media ya Milimani High Court wikomo elio wemanyi nkie kina kya yitwalera nka kiuchi akoba abiye komanyirwa iyo kiuchi komorara oseniko kiuchi komosansora na kumubeka sabya nende kiuchi kobwa kakobwa abamanyi bawote banga higo hike mangana uchi kwa makuru kiagara ikawa Kalonzo ikawa Matiang'i baba macho kera kakabwa wikaga ninera ko bodi kero kyobora ibwense uwo mwaka ogocha mwana batambe bari bayengemega yemenyoncho kore kinga chibi chamana Mario gya wikere asenche bibika ntari onde gotatiganere Elois Nyambura ntwabata Kelvin Mogoye nabo igo Joshua Nyauma abana kiringa chibicha Amario Gionsi awikere senche batorari nabotame kuganira mu gasoro muya eritana nchikuru kwa Daniel omwaga
Ye Nensoko TV. Oboroso bumugusi.